Ratu Déwagung Istri. Anggep yukti titiang ngetun ring sapamedal Palungguh Cokor I Déwa makadi mangkin. Yan nyirgamayang titiang ri sasan Ida Sang Hyang Aji Saraswati sané maparemahan ring anggan Palungguh Cokor I Déwa. Bibi. Titiang Ratu. Nang mai malu, Bibi. Inggih, durus-durus Ratu, titiang wantah sairing. Bibi, ri sasukat Bibi ané ngiringang gelah dini di puri, Bibi setata ngaénang kayun gelah ledang. Apa ja ané titahin gelah, Bibi setata bakti lakar nglaksanayang. Yén dadi idih gelah, pang kanti kayang pamekas baktin Bibi kapining gelah. Kéto masih ring linggih Ida Anaké Lingsir, aji gelah Bibi. Inggih Ratu Déwagung Istri. Punika wantah samedalan titiang dados panduan. Wantah setata bakti ring linggih Cokor I Déwa, taler ring linggih Ida Anaké Lingsir. Riantukan Ida Anaké Lingsir kalintang suéca ring sikian titiang. Saking cerik titiang sampun polih nunas paica iriki ring puri kantos mangkin. Tur mani, sampunang Palungguh Cokor I Déwa sumenia, baktin titiang katur kantos riwekasin Palungguh Cokor I Déwa. Sakémaon Ratu Déwagung Istri. Bibi, tong nguda adi melénan suitan Bibiné. Mirib gelah ada pelih raos, Bibi. Nénten kéto. Yén Ratu Déwagung Istri sampun perhatian. Ayu, niki ampun rakan Cokor I Déwa. Sugra titiang tu. Ratu Déwagung Istri Diah Ratnawati. Men kénkén agung gelah, Bibi? Aduh, suba kemi, cerewet, ceprakan titah titiang, sepanen titiang matur, sepanen titiang ayah, sebibih titiang ampun cemesa. Sing ja ada kéto, Bibi. Bibi kadén suba nawang, dua bhinéda di gumi néné sing dadi palasan, Bibi. Gelah masemeton sareng kalih, ngiring Ida Mahagung gelah Diah Ratna Banyu. Yadiastun kémaon agung gelah, pepes dukain anaké buka Bibi. Sakéwala Bibi, sujatiné, Mahagung gelah, nak sayang pesan kéning gelah. Kéto masih tekén Bibi. Nah, né jani dua-dua ban Bibi gén ngajung. Yén suba beneh ban Bibi ngajung, apa ja ané tagih Bibi, pasti lakar kaicén Bibi. Mok gelah to nak demen ajung Bibi. Demen jungjung, da nyanan Bibi tungkas. Pastika Bibi lakar sayangang. Sing ada lemah telu Bibi. Kénten tu, nggih, nggih sakadi asapunika duang titiang tu. Sakéwala Ida Raka nak sayang-sayang menang gitu. Men kénkén sayang-sayang menang. Ih, ya, usah-usahné, titiang alus-alusné. Kéwala jak titiang ke titiang. Nggih, sané mangkin jak kal ajung-ajung titiang, kal ajung-ajung titiang, sida, sira mani ngicén titiang mumpung siki, mumpung teng sinapi niki, nikmat tiang. Kéto suba Bibi, mirib né jani Mahagung gelah sampun matangi. Sampun, napi niki? Jam kuda niki mangkin? Ten mangkin jam, jam penonton. Jam kuda niki mangkin, nggih? Jam 10. Siap, 10, siap. Oh, sampun, napi niki sampun. Sampun wénten tukang tangiang, nggih, sing nika. Idékon sira nika sampun, napi niki sampun, sampun. Nah, yén kéto Bibi jani jalan iringan gelah, mangda prasida gelah kajenguk sareng Ida Mahagung gelah. Inggih, durus-durus Ratu, titiang wantah sairing. Aduh, gedéng sayang I Déwa. Aduh, dija ngalih. Kemar, kemar. Ah, kemar ya, Kak. Kemar. Kemar, ah. Siki, seger siki, gelem siki, gitu. Ampun, segar siki, gelap siki. Jadi, Dok, jadi, aduh, punapi niki, aduh, sungkan. Sungkan, nggih, nggih. Aduh, Agung Istri, Widi Sari, bawa cantik, cakep, sehat. Aduh, aduh, sinampura, malih jebos, woseng drama gong, eh. Hah? Numbas, nyenan, kénten, selok, utuh. Ke jumah kikis singguh kena niki. Wah. Coba ini, iban ini suren malu. Adi Gegek. Napi, Mbok Agung? I Déwa tuah pengantongan keneh mboké. Mbok pinaka panyelegi ke Ibu Agung sareng sami déwata. Kénkén ja Ibu sayang kén Ibu. Mbok kéto pasti nyayangin anak Déwané, Adi. Suksma atur nyamajang Ibu Agung. Yén dadi, Tuan, donyén adi, ayu wéna melahang anak beraga. Yén jani mapan ada baos sida makin mesin. Jalan tangkil malu dina. Ih, titiang ngiring, Bu Agung. Eh? Yang cara apa kalau bungutnya ke makmak ke bokok gitu? Eh, pada nyanyi. Sampun. Belakang tangkil lagi saya Haji. Eh, dulu titiang sareng. Eh, eh. Kira siapa tadi lagi? Guna mantosang Dasarata weruh sira ring weda pasiring. Dwagung. Sayuwakti anggon titiang ngeton buat kawibawan Palungguh Cokor. Sakancan kemelahan kabecikan iriki ring jagat. Kasur sangkaning Palungguh Cokor Ida ngamel sané mawastu catur. Paman, inggih titiang Ratu. Misi nyén buka atur, Paman. Ada né gelah pinaka Sang Angwirat pamekasné dini di Puri Manik Bali. Kerta ikang jagat. Raharja ikang. Nyén ada mirib para panjaké bani lempas kapining titah gelahé Paman. Sayuwakti Ratu Agung. Sami panjaké bakti ring linggih Palungguh Cokor Ida. Punika taler Palungguh Cokor Ida suéca panjak. Yén amunika suécan Palungguh Cokor Déwa, kadi rasa pewayangan Palungguh Cokor Déwa, panjaké nénten purun, Ratu. Paman, inggih. Né sing ulian Paman masih ané ngabih linggih gelah dini di puri, Paman. Waduh. Nika gumanti swadarman titiang dados pangabih linggih Palungguh. Paman, nggih. Ané sanget ngaé ledang kayun gelahé buka jani. Sing ulian putran gelahé buka ajak dadua. I Cening Ratna Banyu kéto masih I Cening Windu. Suba lantas pada-pada kelih nyak adung masemeton. Mokné sayang kapining adin, kéto masih adin bakti kapining embok. Agung. Nika gumanti pangaptin Sang Guru Rupaka. Lho, titiang. Dadi titiang ring jaba. Sida nyingak panak. Sida adung ya manyama lian keneh titiang kéto, Ratu Agung. Pidaging nyawa kedua. Dados nadaksara matios kata wedanan Palungguh Cokor. Tapi minab wénten ring sungsut ring pikayun Palungguh Cokor. Dayang maos. Paman. Mirib Paman nu inget. Duk 20 tiban ané suba liwat. Disubané purin gelah dini katibén bencana. Rakan gelahé Beli Agung. Séda sangkaning sungkan mahan. Kéto masih rabin gelahé adi. Séda sangkaning katibén karuan. Ané sanget ngaé sungsut kayun gelah jani, Paman. Sing ja ada lén ipén gelahé Mbok Agung. Kéto masih I Cening Bagus. Ring dija kantin jani Paman, apa kéto urip? Waduh. Lawa-lawa nu ngayu. Lila-lila yang kayu. Dumadak-dumadak suéca Ida Sang Parama Kawi. Ida yang akan nyeneng kantos mangkin. Indayang, lila-lila yang kayu. Mugi-mugi nika atur mamané. Ning. Ya, Ning. Paman. Nggih, titiang. Oh. Paman. Ganteng aja dia. Ganteng aja gitu. Ganteng. Rambutné ikal-ikal, kliwir-kliwir, bedik-bedik tuh. Oh. Aduh. Nawang, nawang titiang waku. Mas. Nika cihnan wibawan Ida Anaké Lingsir. Né nyak yang sih kéné. Sapunapi? Jani di nu tis ragané kan nu dagdag né. Di pucuk peluh tuh, Bu. Bisa cara kambing curak, bisa. Ah, ketapak, ketepek, ketapak, ketepek. Ida nak kéto aja. Sing nyak cara adin né, Déwa. Adin yang nak anteng kula seneng, padané tuh. Matirta yatra, mapura-pura sangkayang. Saja. Aji kadang boleh magemit di Gua Lawang, ya? Oh. Oh, aman kadang. Duh, dia cening ingat. Di Gua Lawang, magemit gitu. Sing mah, Paman. Tapi nih. Né ciriné tuh. Lelawan lengkap di cangkul. Hah? Dados, dados, adik satu itu. Nah, mula joh melén ngajak adin, Paman. Ada, sa? Yén adin di Déwa lé. Lé. Cingak naé. Alep. Bening. Jegég. Celing. Nija aji maduasa. Wih, maduasa. Bang Man Purnama nemu Kajang Kliwon. Wih. Nemu Kanjeng Rentep. Kéné dados nih. Alep. Iya. Ibun di Déwa sané tuh. Jadi Déwa lé. Napi gaya gitu ya? Yén di Déwa, yén inget-inget ngaji, yén di bot-bot apa itu? Bener, kéné. Mara mapayas, makapeng-kapeng, orang ngetala misi selepan. Di Déwa, uling potongan di Déwa nih. Nggih. Aji santun. Nggih. Kéwala sayang aji. Ajak I Déwa, buka ajak dadua. Sing taén. Né lebih kan, adin Déwa lebih patuh. Wénten lantang, wénten buntor, wénten plékosan, kéto. Sami panglunjur titiang Ratu Aji Agung, manut sakadi baos Ida. Mangdané prasida titiang parek tangkil ring Ida linggih Aji. Menawi ta wénten sané jagi kapica baos anggén titiang, tirisan Aji kabaos. Matur sisip titiang. Napi wénten rahang? Terus? Sané mangkin sampun wénten Ida Hyang Anak ring ajeng Palungguh Cokor Déwa. Napi dados enten bebaos nika? Tiang Ratu. Ning. Jagi shopping. Ah, I Déwa kadén masesai shopping. Men kija? Jani kéné. I Déwa kadén suba nawang ajak dadua. Nggih. Aji ngelah ditu, tegalan linggah ditu di Telaga Memeng. Nggih. Mapan jani rerainan Tumpek Entuh, Tumpek Pangacang sing kéto. Nggih. Kema nyén I Déwa jani. Upakarin sarwa taru aji. Makejang taru madan to. Gumanti wantah swadarman titiang pinaka putran Aji. Jagi ngupahayu sahanan entek-entekan sané kadrebé rika ring Telaga Memeng Aji. Panyeroan, bantené kén, Bang Raja. Kén, bantené. Bang misi kéné apa adané sasap, itu kéto. Sasap sampun, toya pangentasan sampun. Jang, usung ngalih toya pangentas, pas bedak nih. Sing, panglukatan. Sampun, ketabuh sampun. Oh, Aji, yén sapunika kémaon duaning doh punika tegalané. Lunga nyén sarengin titiang malih bos mrika, Ji. Titiang istri-istri niki sareng bapak. Ngejah manah titiang, Aji. I Déwa majalan malu, bénjang Aji kemetuk majalan I Déwa. Paman, lah, titiang Ratu. Tegalané malu. Nah, terus, terus, ini, jemak bantené, jemak bantené. Adi, titiang pamit, Aji. Jalan I Déwa. Mapan bukan gelah istri-istri buku ajak dadua. Masih ini bencana di mata pun jalan tuh. Berjalan. Terus, terus. Jalan.